Inzia ti chun, an mani ha a inhoi tir a chang a, mani ha a thil tum a chang a, kin inzia ti, kin inzia ti chun, man inzia pu ha a hril tum. Kin inzia ti chun present. Kin inzia ti chun a past ta ka ha. A zoi ta ka ha. A la chiang na. Kin inzia. Kin inzia chun. Kin inzia a kal hu ha. Kin inzia ti chun a loi zoi ta ka ha. An inzia ha. Bizan an inzia ti nge. Ya, inhnik hnik a. We are writing, we have written, we are the one who wrote. No. Kin inzia. It's our writing. Discard ei zong zong ha. A tun a dik na ti naw ding a. Ma chu kiti ma in kiti oi chu. Make it simple and straight. In nep tir ro, in olsam tir ro, in toi tir ro. Ti kiti mo. Lut phut in. Inzia. Kin inzia. Ni ti hom a dik subject a in kop. Ma hin verb hi subject a chang hom in a top ko hi verb hi ka chang a action. Even though kin inzia hu hi e ni ti han, ni action han e discard ti ti la sa. Vu ni ti han ti ma to i ma ko a verb. Mu. Keima hi ti vu ki chang thei no. Ki action zel vu a. Ma hi verb. Ma chun, kin inzia hi, kin inzia a, kin inzia zoi tak ho, kin inzia zoi tak object a, a thil ha a. A thil ha a. A thil ha a. I finan ho ti ha, a mai, i ma chang context te ka chun a tense man ko. Inzia zoi tak ti ha. A san chun inzia zoi no ti hun ma sentence hom. Chang hom sela ni ti oi, pu a chu object sentence la chang, pu a chu. A verb a chang ka loi. Hoi te ti, a zuk chiang lo ti. A contradict ta ko. Ni fin han ni ti a ha, a tense a khan ne kal pui, past tense a khan ne kal pui. A dikna lai a, a dikna lai chu, nen zia zoi no in te, kin inzia ni thei. Ma la ma context chun, a dik. Char chu ma ne ka la ni dik ni la la ni chiang zo a chu, ma hi object a chang. Kin inzia, i mun in inzia, na tin te. Ma hi. Zong an ko, materials. Oh, ma hi kin inzia chu a chang. Hi hin kin inzia a. Zani han kin inzia a. Von chun, ma hi kin inzia hi kin hong thor thei a chu. Dik ta chu. Zani han kin inzia a. Zani zan khua han kin buaipui a, kin inzia a, kin type a. Zia hi la. Verb, kin sin. Verb, verb, verb. Mo chun a tun chun ma hi, zani zan khua, kin inzia chu ma hi a. Hong ta. A result. Ma verb result a. Ma hi. Object. A thil a. A chiang mo. Kelom. Kelom. Ma hom ne, na men men nei bua. A chang na mo. Na men nei bua. Nei bua. Kei chu ma kin inzia sok kei hom mai ti. Nga le mo. Ma la ma na ma kan hom nei ho. Ma hei ma, hei hoi chiang ha. Chan pu ma han, a hnuai a pu han ke in kop ta tei la. Ya. Oh. Ziak, ziak, oh, ziak, ma hi, ma hi, ma hi, chika ngai ta ni kan phir ngai mo. Ma hi, ma hi mi tam kan past participle ang kan an mang a chang. Ma omzia chu ni action a ha. A liam ta. result a la pom a. I have come here. Have come here. Ke hong. Ki hong a, ki hong na result cha tuna rin la. Min ki la mai. Ki suak tik chun, ma taka mi ha, ki hong a ha, I have come here ti thei ta no. I came chang ta. Ma hi a hun ha a toi son len chang. I have come here for a minute. After a minute, I'll say that, oh, I came there. A chang a, I have come here and I'm still here for 1 year. Ma have told chang a. A result ha, min a la om lei. Ma context chun, ma ka den chun, ma inziak a hi. Ma chu khat ka hi fe la chang. Ni inzia a result la om a ha, a complete ta ka ha, past participle a chang. A buai ta pa min, na kana grammar tui tak tak te in la hoi ta. Khai ti. Formula ei nei chiang ti ei chiang chu na lang to. Pa to. Next. A dang chu. Za. Ei ti tama ni kho. Agent of action ei ti pe za. Ap dale. Ma khe thong ei ti. I huna kal to. Ma khe thong ei ti. I an top dan ngai tu ta ei ti. Ei zira ei zir seng ding hom a chang no, ei thiam a thiam seng ding hom a chang no. Awareness ei nei pen ke hoi. Awareness nei chu i ma chang, Darlong in grammar ei nei, grammar tha fe ei nei, English grammar in exception a nei za ka hom ei nei no, ei nei exception sa chu a hoi, mani nai kina a hoi zok. A chun, entina in, Greek hei reng hi exception rules tam kan nei chu. A chang a Darlong chun a hoi a chang. Mai chu a den lom chu a chang a. Bala chun mi tum chang in, Darlong chu ei chong reng a dik thei no, grammar hom ei nei no, ti tik pai ni ning tik thei sun roi o. Chan sual no roi. In sual no roi, ni ning tik thei sun roi. Ke na hil fe thei no cha chang hi o, ke hoi ti a ma. Tal, ei ti ning chan ti. Ma chun, i fina ki ti to han a toi, a top ti, tian chang ki ti chu. Awareness sem i ti, i chak ei hong hril i ti, ma chun hun remchang ei nei masa chem a, in ngen chit kan, net chet chat kan, topic khat ka hi, sot sot kan example i pe in, a lai ei zai them in zai diri ti, ma ka ta program hmang in, ei zir a chang chun, Gorpa tong in rata rati, ei literature in thlen a. Group khat ka te ka om a, Darlong group khat ka te. Mi khat ka om a. A ua thei hi, a then then. An zom te, ni sir them them lo chu thu ta. Ni sir them them lo chu thu ta. Ma chun, ei han zia no ka, a var ni na a noun hom ha ei pawl, a noun ni na adjective hom ha in zom tir ei oi, in zom tir ei oi, ei then a. Ni sir them lo te ba te. Ni thu ta ka ma ka zoi han, a ri hin e a om chang lo. Ma hi chu, mi ei dem na chang no a, ei reng kai ding, ei ding hun a loi chang thin a te. Ma hi zong zong chu, ei pai boi ding a loi chang. Ma khin ei kal zel a chang a chang chu. Tong sensitive tak, tha tak. Ei tong ma in literature, Darlong literature loi boi pui pu ni cha, ni ngai tu na om loi om te. Literature ti hi, ei tong in, in kan mo. Ei lo, ni loi. A tong hrim hrim a word chun mo. A word chun re. Ete, Benjamin a hei, Doctor Roy tu le na te doctor, word coin thiam hei, word phua thiam hei, la hong phua ta se. Ma chungchang hin a phua thiam hin, ma ki son bai no a, ki fim hin kura, an ngai bai no in ti ken la ya, ma lei chun dictionary hong hin, ma parts of speech ti vel hei chu English ti than ke hmang a chang. Ma chun ei chang hi hom hin, om an ti vel hoi no a, an ni hom hin English parts of speech an English, an la hmang ve a chang. Chu an hmang le a ke hmang hi ti na a chang. Pu suak thiam in lang chun, word thar siam suak thiam in lang chun, a thleng pat hom ke tho. A chang a ken zuam chia no re. San chu khang kai ni a chu, voi bel chang bel ha kong contribute ve hram. Ma khan a chang a. Tung a te, ei develop zel in te lo piang a ti. Ma chun, khat kei hoi lo ding a chu, ei chong hi ma in sawn tir ding tak tak a chang chu, ei fir loi ding a chu. Ei lo lam zat ding, ei suapui, ei unai, ngam dang chong hei hong hi, borong ei ti chang ro chu. A limit ro chu ei nei thiam tu la ti. A san chu ei thong lo luang lo tin te, ma chu ei zuk ti phu in, ei chong a ei nei thei hong midang chong a ha, a olsam zo kha zuk ila reng a, ei lo in him ha ei ching ro ken ti hom a ken. Ano le te, ei chong in literature ti chu, a word dik tak ei la zuk mun suak lo le. A loi hmang thin ta, a loi thaw lai thin ta hei. Ei unai Mizo hei hi te i mon. An nam literature thon ti thu an tia, thu ziak an tia, ma khan. Hmang dan, hmang chuan chuan hmang. Chu ba ha, a tha, thiam thu ziak hom i lam su. I mang khan mu, i hong uar un la, tun hom, i man thu soi siar mun ti ti ha. Mai Benjamin ai koi na, thu soi siar ti hi, Benjamin ai.